wina nena kuti ndikawina after 1 month this year president zimezo nzopenga ndagwira ntchito for the last 4 or 5 years kuyamba pa convention usana ndi usiku kugwira ntchito mwafunsa first lady every night ndimagwira ntchito 4 to 5 in the morning my office mwanga khandi la chipani kapena kuleza ndalama and so forth until 4 or 5 in the morning every day kugwira ntchito imene kuti chipani chitukuke nje ndigwira zonsezi then mpase munthu wina Let me just one thing, Uncle George Saunda. In a snake for Bianca, Latibana, as American to be like Bianca. I didn't want to say, but let me say this. You know, UTM, Munacho with DPP. With DPP, Joipa, they Munacho and Gupita with UTM. Guapangisa ku MCP. Guapangisa MCP kuri awine boma. Kuanyu anak kufinyadun. Muna kaula do kwena uya. De sobano mu bwele ku DPP. Mu bwele smart for ipa. Yeah, he was a boy. Peter, you come in, go away, go away, go away. We don't know. This is the last time Sri Lankan Council Zopusa Zmenezi. This is the last time that Yankwe Zmenezi, and I hope Asiaki Bwana Kimenejo Musandi Pudenia. Kwatu kujolo kwenyimbo. But Vumbe, Wandiru Machwam Wanduputa, Vumbe, Wandiru Machwam Puta, put Vumbe Mukamputa Amaruma. Oh, yes, Amaruma. De Musandi Puta and Nukurumani. So better stop it. Even Tayakibara, I have no time for nonsense anymore. I have no time for nonsense anymore in this country. I want to warn you for the last time. Stop it. Stop that stupidity. Stop it forever. But this last time, Young Christ was the man on top. Ndafuna muziwe. Patirisha. Kaya kuzola wela zo chekera. Zo samba. Zo mangira. Wasia professor. Chala mwamba ndifuna ndiyankhule mawu yawa kwa mwana wina mwana isi wandani ife tikukalambira mundale ndi achihana ife tinali anthonyamula zaziwiri mwamba timati Victory ndi simbi ya moto ndimafuna ndiyankhule ndi Daliso nyamula ndi makamera aone Daliso uthenga wake. Chala mwamba
Daliso, iwe mwana iwe ndi wang'ono. Kwa ine ndakusiya mtunda wa utali. Ife tadyesa mbuzi opanda sabato. Daliso ndikuchenjeze. Iwetu wanyamula khofi ni pamutu. Chala mwamba. Chipani cha UTM suku chizwa komwe chachoka. Wakagula ni ndalama. Suna kule chipani. Wakula khofi. Ndikuchenjeze Daliso. Utenga umveu. Mukulimbana ndi Katundu wa Kalabai. Kodi Anadia Saulos ni Peter. Chala mwamba. Peter mene amakhala kumangochi. Anali ukwati ndi Saulos utata. Anabwera Nyamata yo onesa boxer. Akuti zinache Lazaro. Anapanga naye ukwati. Amakakhala kukasiya. Amakasamba msinje wa ukasiya. Akuti anadibwa. Saulos anadibwa ningono ukasiya. Anadi andipita. Chala mwamba. Makae. Tikwile bonchito. Nimafuna ndiyankhule. Chipani cha UTM. Kuli aineka chipani cha UTM. Chipani chene mulibe anthu andali. Ambiri achando ocherera. Okuli Samoa. Oita ni amini basi. Mulibe munthu andali. Ndikuchenjezeni ana inu. Ife tikuziwa. A professor ananduza ine. Pa 21 August 2017. Adati George. Umve mawiawa. Mitengo imadulidwa ntengo. Amadula ndi chikwanje. Koma chikwanje echo. Amaikako chikumbu kapena tabwa. Tabwalo ni mwana wa ntengo. Ifetu tukuza kuda kupanga ni kanyu inuyo kuti mugwese mitengo. Chala mwamba. Niyankhule ndi anthu. Akwa ukwa Patricia. Kwa Namphungo. Kwa Nkando. Mumve kumeneko. Munthu akamadwala malungo. Amadwala chifukwa uzuzu wa muluma. Njala mukuvutika nawo ya Malawi. Pachipanda Saulos ndi UTM. Kukwatirana limodzi ndi MCP. Njala kunalibe. A president tipaliso anthu pana mefota alandira UTM. Chifukwa cha Nyamata ajama pangazo flatsi kunyozani. Iya iko ine ndimapanga chuma ndine. Aine koma visi sindingatchule dzina president chifukwa kuti ineyo sisaziyanganso iyayi. Sisaziyanga iyayi. Koma zimene tapanga takwanitsa kwatenga anthu onsewo pa Central Region pana UTM wo. Ndipo abwera pano afuna kuti alandire kuchoka ku UTM kubwera ku DPP chifukwa fothandiza inuyo. Anthu nonse a UTM tabwera kutsogolo kuna president akuoneni katsani uko. Ife ya president sinimakonda kuyankhula iyayi. Koma timagwira ntchito. Moda. Oimina ukao kaya mwina abwera abo oiminawo. Koma ndi gulu mukwana wa president. Tikukamba za Mayani, tukamba za Dedza, tukamba za Nchinji, tukamba za Dowa, tukamba za pene pali posi Central Chana president.
akhale utsogolo konse uko. Anthu amene wa president mwalandira nokha ife event yathu amakunena aja amanena president aja akabambe aja ife sitikabweze ndi pakamwa matukwana iyayi koma ife tibweze kugwira ntchito kwadula mapazi awo onse tikupana kodi chifukwa iwacha alandira ndalama ma Congress Party ndicho chonena kuti anthu muzigona ndi njala mulola inuyo amene akwayimira anthu onse a president ndi mai Zodiac I think apereke moni iya president musayimirire koma no angopereka moni ndi okhawa Chala mwamba Viyabweteja choche Viyabweteja choche Abitandika na banda kubela Abitandika na banda kubela Andika na kula loya Andika na kula Ndika na kula loya Ndika na kula Abita binte kutuwa Choyamba ndipeleke ulemu kwa regional governor a TPP amene mwatilandira mu Central Region imvani muntima mwanu mwakuti kupatsani ulemu wanu bwana ndipelekeso ulemu executive yonse ya region pondilandira ine mai Zodiac komanso ndikupereka ulemu moposa vice president iniyo kuzichepetsa kundilandira ine nzimayi kuti ndigwire nanu ntchito ulemu wanu komanso bwana president yathu bwana Peter Mutharika ulemu wanu bwana komanso ndikupereka ulemu kwa amayi komanso wina aliyense amene ali wa TPP amene akumva kupweteka ngati mmene amvera akhala pa UTM bwana ine ndabwera kuno ku chipani cha TPP muzifukwa ndiponso pano pomwe chidabwera kundipasa kuyankhula amanena kuti ine ndikubwera pano chifukwa ndine Isilamu ndabweretsa Asilamu ndino Asilamu ndino achipani chanji nena ndinoka mwachokera kuti zikomo kwambiri bwana anthu hawa chifukwa chakupweteka bwana inuyo president bwana athu bwana Kabambe nene sindikwanyoza koma ndine zoona iwacha saka nabwera mano mmalomo olimbana ndi boma lomwe lile la dictator lakupha ndikumakamba za inu mmalomo ati Akambe mmene anafera Chilima kodi Chilima anafa bwanji kodi tizafufuza bwanji ifa ya Chilima malomo ake kupanga against inuyo ndaona kuti mwina mwake bwanawo poti wankulu sala kwa mayiwala koma kuyiwala kwake kopanda phindu ndeife amene tinamva kupweteka ifa ya Chilima sitingamwamuone munthu amene mmalomo ati ateteze akambeza munthu wokupha ndikumaka kambaso munthu amene anamulemekeza bwana atu amene chemuna alemba kuti Reserve Bank ndino ndeife taona kuti tikagwira ntchito kodi azimayi anzanga ndikufunseni kodi kuti tijesima popanda ufa tiphika popanda moto tiphika popanda ndiwo tiphika zonse zimafunika ziziyendera chani bwana atu iniyo ife tikakumachani tili ku UDF tili ku UDF tili ku UTM takumachani koma atu kumademo timakagulitsa malonda bwana koma lero komacha bwana sungapite zikwanje pamutu kukukhaba kudziwa kuti ino bwana mmadziwa democracy bwana wamadziwa chani democracy inabwera mmalawi kuti aliyense ali ndi ufulu wacho amene akufuna komanso kupanga ndale amene akufunira zikomo kwambiri bwana wanga
Chala mwamba, chala mwamba, chala mwamba, chala mwamba, chala mwamba, chala mwamba. DPP oye! Professor Arthur Peter Mutharika oye! A president kuyankha mene kankha ine ngati vice president Central Region. Ndikumene yankha papo. Amai apita apawa ndi mai Zodiac position yawo the director of campaign ku UTM, national director of campaign ku UTM. Anali anali follow DPP head. Anali UTM, anali national campaign director pana uranda ku DPP. Kabezo so mpanda president mukatipatsa chilolezo kuti apatse so kampando kuti agumule bwino nawo pa Central Region pana president. DPP oye! A president ndikafemene pa sonengere nthawi zikachulukisa sizideka anthu onsewa afuna kuti amve mawu anu ndakuoneni kukadayera ine a president ndikhale pansi zomwe kwambiri.